viure París, viure. Ah, viure París, viure, viure, ah. Viure al país. Adishatz a totes, siatz los planvenguts dins la vòstra emission en lenga nòstra. Al programa d'aqueste Viure al País en occitan, vos presentarem la recèpta de la tièla a la setòria amb Elisabeth François dins un episòdi de Biais. Nos passejarem en seguida dins lo vilatge de Cabrièras dins Erau a la descobèrta de son vinhièr, sa garriga e sa mina. Los escolans de la seccion bilingüe de Sent Líser nos explicaràn l'origina del mot mongeta e acabarem amb una colonia occitana que se debanarà pel segond còp aqueste estiu dins los Pirenèus. Viure al país. En aqueste dimenge de matin, avètz belèu lo temps d'aprestar una recèpta famosa de Mediterranèa, la tièla de Seta. Es la comediana Isabelle François que nos mòstra son biais de la cosinar, un biais que li ven de sa familha, ambe per ajuda lo libre Sèt recèptas de Seta, un obratge serigrafiat per son paire, lo pintre Pierre François. M'apèli Isabelle François e soi nascuda a Seta, d'un paire pintre, d'un grand-paire mecanò, d'una familha d'italians, mas ma grand me parlava pas tròp de l'Itàlia. Mas es pas ela que fasiá la tièla. La que fasiá la tièla es la maire de ma maire. E pensi que es vertadièrament la mescladissa de las doas culturas, l'occitan e la setòria e l'italian. Soi comediana, cantaire, metteur en scène, i a pas de feminin ni en francés ni en occitan, e fotografa e realizatritz. E aquò demanda fòrça energia, mas n'i a. Seta es la vila onte soi nascuda e es un bonur de totes los jorns, per de que la lutz es talament bèla, podèm tot faire a pè, i a de gents, i a de causas a faire. E ara i a talament de gents que venon a Seta e que vòlon crompar de tièla, que belèu vau montar lo moviment de liberacion del pofre, lo MLP. Non, lo pofre es pas car. Fai la causida de lo prendre pichòt e pas grand, per de qu'es melhor. Lo temps de preparacion d'una tièla es pas complicat, es 3 oras. 3 oras plenas. Aquí, la pasta! Cal començar a la debuta la pasta. 500 gramas de farina, un paquet de levura, un pauc de sal. Aprèp, cal metre un pauc d'aiga cauda, 4 culhèras o 3 d'òli, cal ben, ben, ben mesclar. Vaquí, es prèsta, la mesclar e la faire pausar 2 oras per levar un pauc. Chut, pas de bruch. Qu'en primièr cal s'ocupar del pofre. Un bon cotèl. Cal lo netejar, ben lo netejar, lo copar en dos, sortir la borbolha que i a dedins, pecaire, l'estomac, tot aquò, los uèlhs, lo bèc, lo pichòt bèc, que cal pas doblidar. Lo netejar dins l'aiga. Cal faire mèfi per de que i a l'ancra. Vaquí 1,5 quilò de polpa e cal saupre que, ben de segur, i a tot aquò que va als escobilhas. Un còp qu'es lavat, 30 minutas dins un borbolh d'aiga amé un pauc de sal. Cambio de forma. Fai coma una estèla de mar. Cal lo daissar solet. Adiu, dins miègjorn. Cal faire còire las tomatas. Son bonas. Las tomatas son prèstas, per de que son un pauc mòlas. A ieu m'agrada melhor de faire la sauça amb de tomatas frescas. Cal les sortir de l'aiga, tirar la pèl e les reservar. Cal prendre una padena, una ceba, de persilh e de l'alh. E amé las tomatas cal mesclar tot aquò, un pauc de sal, un pauc de pebre e de piment de Caiena, un, dos o tres, aquò depend de la fòrça de vòstre piment. Cal tanben de tomata un pauc. Donc, aquela sauça cal la daissar sus lo fiòc, doçament, lo temps de copar lo pofre. Devèm sortir lo pofre de l'aiga qu'es prèst, lo netejar, caud, un pauc caud. Levar la pèl. Aqueste biais de faire es un biais familial, per de que normalament los efants fan aquò, e dins l'industria prendriá tròp de temps per lo faire, seriá pas bon per lo prètz. Mai lo tròç son pichòt, melhor serà dins la boca. Ara podèm metre lo pofre dins la sauça tomata. Lo polpe. La mescladissa pofre, tomata es prèsta. Prenèm nòstra pata, normalament 2 oras son passadas. La separem en dos parts. Es lo temps d'espandir la pasta. Avant de metre la pasta, un pauc de beurre e un pauc de farina. E ara, lo grand moment. Alara, l'etapa la pus... Cal jónher los dos pastas amé d'aiga e metre un pauc d'òli. Cal faire lo pichòt crenèu, coma un castèl, un pichòt castèl, un sus dos, vaquí. E aprèp, lo design. E ara, la forqueta. Bon, dins la familha fasèm aquò. Donc, ieu contunho l'estetica familiala. E aprèp, cal la metre al forn, 180 degrés. E vaquí, es partit per 30 minutas. Allez, hop! E vaquí. Ieu lo sèrvi dirèctament dins lo plat e normalament es una entrada. Mas se sèm quatre, un pauc d'ensalada a costat e aquò va plan, un pauc de fromatge de cabra, un bon vin roge o rosat o blanc, aquò depend la sason, amb moderacion, de segur. Es aquò la dificultat. Lo temps per la faire es 3 oras, mas se manja totjorn en 5 minutas, per de que, ah, es talament bon, e après s'es acabat l'istòria. Contunharem totara de parlar mangisca ambe los pichons de Sent Lise que faràn una mongetada. Mas abans demoram encara un pauc dins Erau a la descobèrta de Cabrièiras, un vilatge que sap preservar son encastre de vida, ont la vinha costeja la garriga, rescontre ambe de monde estacats a lor país. Cabrièiras, i a lo pic de Bisson, qu'es remarcable e que domina la comuna de Cabrièiras. Alors, se ditz lo pic de Bisson per de que, en occitan, bison vòl dire un endrech que se vei. E Bisson, donc, se ditz tanben qu'es un senhal geofisic. En contrabàs del Pech de Bisson s'espandís lo vinhal de Cabrièiras. Ambe un vin reputat, la cava cooperativa del vilatge es totjorn en activitat. Aquò contrasta ambe mantunas localitats a l'entorn qu'an vist lors cavas tampar. Jean Claudi se soven de l'epòca ont la viticultura èra una monoactivitat. A la vinha, ara, es pas coma abans, avèm pas, i a pas besonh de tant de monde que se qu'aviá abans. Abans, que seguèsse lo grand o lo pichòt efant, tot lo monde trabalhava dins la vinha. Ara, a las vendemas, i a pas pro persona que ven per trabalhar, tot lo monde faurà vendemiar amb de la machina. Lo rasim de Cabrièr tròba la soa qualitat sus un terren geologic particular. I a fòrça de terren de schiste e dins lo temps, sabe pas se encara aquò marcha, mès i aviá una associacion entre Cabrièr e Fogèra per una apellacion, lo vin de schiste. Bernat es vinhairon a Cabrièr. En aquel mes de mai umid, es ocupat al desborronatge. Dins lo vilatge, la relèva es estat assegurada e Bernat demòra optimista per l'avenidor. A Cabrièra ensajam un pauc de vendre de vin en botelhas. Es per aquò qu'avèm fach, i a un quarantenat d'annadas, una mesa en botelha a la cava cooperativa, onte trabalha tres o quatre personas tot l'an. Ensajam de vendre lo vin a l'estrangièr, en Alemanha, en Belgica, en Anglatèrra, mai lo vin que se vend lo milhor se vend aquí dins los supermercats. Cabrièra possèda mantuns sitis que pòden representar d'atots toristics. Duèi, Solange acompanha l'arqueològ Noël Houlès a la mina de coire. Èra explotada cap dempuèi 3000 ans abans Jèsus Crist. Mas pendent longtemps, los cabrieròts que sèm an pas fait atencion a aquela mina. I aviá una mina, i aviá d'abans una vinha. À partir du moment où on arrive ici, les mineurs, donc au 19e siècle, ont agrandi un réseau gallo-romain et on va trouver de part et d'autre, ben, des lambeaux de galeries romaines qui ont été recoupés par les travaux du 19e siècle. Avèm de monde coma Mossur Houlès e sos companhons que venon e fan de recèrca per metre en valor aquel site, e quand tot aquò serà fach, la comuna ensajarà de faire visitar aquela mina, per de que es una mina que n'i a pas gaire en Euròpa. La comuna a crompat la mina e a per projècte de la dubrir al public. La mesa a las nòrmas de securitat necessitarà un investiment financièr important. Coma mantunas localitats de Lengadòc, Cabrièr a vist una partida de sos mainats partir dins las annadas 60. A la manièra d'autres endreits rurals d'Erau, d'unes son venguts institutors, subretot en banlèga parisenca. Es lo cas d'Alan, qu'a daissat son mas dels Cròses. Aviá un fraire e se n'es anat al collègi al Pesenàs. E puèi mon fraire aima pas tròp l'escòla, alòrs es vengut aicí per trabalhar amb mon paire a las vinhas, e mon paire aviá pas pro de vinhas per dos enfants. Alòrs ai continuat mas estudas e soi partit institutor dins las Gibelinas. Al Muròt, totes los ensenhants qu'èran amb de ieu èran de l'Avairon, de l'Erau, e pendent la recreacion parlavan occitan. Ara a la retirada, Alan se trach de son òrt dins son mas d'origina. Ginette es tornada al país aprèp una carrièra d'ensenhaire prèp de París. Dins un mitan natural aparat, es un plaser per ela de se passejar ambe sos amics sus los camins de la comuna. Una femna, la Jani, preniá totes las cabras del vilatge. E anava dins la garriga, fasiá manjar lo tropèl, e puèi, lo ser, lo tropèl dintrava dins carrièra, e a la dintrada de la carrièra, las cabras partissián totas solas. E caduna a son ostal. Caduna a son ostal. Un fum de camins, de pichòts, de grands, podètz vos passejar pertot. Aquí i a un camin del patrimòni, i a de panèls qu'explican sul vilatge, sus la mina, de tot, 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 las flors, tot aquò. N'i a d'autres que son balisats per la Federacion de Randonèa d'Erau, amb l'ajuda de la cooperativa, e an fach una passejada de 4 oras de marcha, benlèu, que passa pel Bisson. Avèm pas de musèu, pas de teatre, mès avèm lo musèu e lo teatre de la natura. E aquò es a gratis, es dubèrt tota l'annada, tota la setmana, dimenjada e setmana. Aquò a gratis e podètz vos passejar pertot. A parat de l'urbanizacion intensiva de la còsta, Cabrièrs se montra çaquelà aculhent per los estejants novèls. Creat en 2013, lo Ceucle Occitan Los Bissonèls permet de dinamizar lo costat associatiu, totjorn ambe la persisténcia de la convivéncia. E contunham ambe los pichons de la seccion bilingua de l'escòla publica de Sent Lise en Arièja per un episòdi novèl del Mot. Uèi, los escolans an causit de nos parlar de mongeta. Dròlles, anam far una mongetada. Anam cercar las mongetas. Ò, mamà! Adiu, monges. Adiu. D'on venguetz atau? Del futur. Voleriam monjas. Que volètz far amb aquelas monjas? La nòstra mair las vòu cosinar. Se pòt un saquet. Merci, monge. A ben, plan que. Lo mot monja que ven dels monges que ne cultivavan plan. La mongeta es un legum que ven de las Americas e que creish plan. Ò! Que n'i a dins lo casau de mon papí. Se semena a la fin de la prima. S'amassa en bajòc a la fin de l'estiu. La mongetada es una fèsta dins un vilatge. I a plan de taulas. I a plan de monde e s'i canta. Mongetada! Mongetada! La mongeta. Las vacanças d'estiu se sarran e s'avètz pas encara d'idèas pels vòstres mainatges, ne vaquí una originala e dins la lenga, una colonia sonada a la descobèrta de la lenga e de la cultura occitanas. Un sejorn organizat per Oxygers, l'associacion que gerís lo centre de vacanças del departament de Gers e que se debanarà per la segonda annada consecutiva aqueste estiu. Per vos balhar una idèa, vos prepausam de tornar veire lo reportatge que faguèrem en julhet passat pendent una setmana. Dels pichons que parlavan occitan o que volián aprene la lenga descobriguèron a pè, a bicicleta e en batèls las vaths d'Aura e de Loron. As mau de cap? Oh. Ah oui, Charles Claudel. Lo vertadièr nom d'aqueth peish es lo rabesan, un rabesan. Es una granda passejada, es una passejada patrimoniala, a l'entorn de la cultura, de la lenga occitana, de cantar, de dançar, de jòcs e de descobrir la natura, la nòstra natura tanben. Aquesta colonia unenca dins son biais recampa 10 mainatges de 9 a 13 ans ligats per lor interès cap a l'occitan. Voilà! As-ti-lo, cotèlo-melo? Non-melo! Voilà! Que soi dens la Calandreta de l'Albèrt e que soi dens aquesta colonia per'mor la mia mair que n'avè parlat. E com e parlam drin occitan, que'm balhava enveja de la hèr. Que m'enuiavi pendent las vacanças e que la mia mair qu'a cercat ua colonia, qu'a trobat ua colonia d'occitan. Se d'unes son completament bilingües, d'autres parlan pas la lenga o aguèron simplament qualques corses, coma Louise, que fa d'occitan un còp per setmana dins son escòla. Qu'aimi l'occitan. Ai cercat sur internet e qu'ai trobat cette colonia e que me soi inscrita. J'ai accompagné un ami, mais je parle pas du tout occitan, c'est pour découvrir la langue en même temps. Je me suis inscrit dans cette colonie pour réapprendre la langue occitane et pour voyager et pour faire d'autres activités hors du commun. Alavetz, aquí sabem on sèm, on sèm, Félix, aquiu? Que som au còl de Balès. Qu'es escrivut aquiu, espiatz. Pòrt de Balès, eh? Tiò, Mauleon de Barossa, Sent Bertran de Comenge, tot aquò es per aquí. E de l'aute costat, de l'aute costat, se prenguem la rota, Luciu, on anem aquiu? Ne sabi pas mei. Sabes pas? E ben, a Barrei. A Barrei. Aprèp una passejada sus las crèstas en bicicleta, lo grop passèt la serada e la nuèit dins un refugi juntat a una cabana de pastre. Qu'ei ua faiçon de partatjar dab l'aulhèr la montanha de bèth ensac, justament, e de, justament, aquesta joena generacion de s'apropriar un pauc aquesta periòda. Qu'èm arribats aquiu a pè, donc aquò tanben qu'ei arribar a pè a la montanha, la montanha que's ganha. E donc un aulhèr tanben qu'ei çò que hè, qu'ei la sua vita, que camina dens la montanha, que. Aimas mei gardar las aulhas a esquí? E tà poder èster oelhèr que caliá èster tanben monitor d'esquí. Qu'ei çò que m'a permetut de demorar en vilatge. E tu aviás dus hilhs que hèn tanben aqueth mestièr d'aulhèr. Voilà, tout à fait. Notre refuge, il est sur le tracé Luchon, le Tour d'Oueil-Larboust, ce qui fait que ça fait une halte pour les touristes. Et quand j'y vois des jeunes comme ça, moi qui accompagnais des colonies de vacances quand j'étais jeune, je trouve ça merveilleux. Al programa de la colonia tanben, la preparacion d'un espectacle que serà presentat al centre Oxygers a la fin de la setmana. Que preparam danças e cants coneishuts, com la Sobirana o lo Peiroton e los Sèt Còps. Que preparam tanben sketch de teatre umoristic, qu'ei a l'entorn de l'occitan, que descobrir l'occitan e las danças aus autes qui son aquiu e qui arregardan lo espectacle. Bienvenue en colonia occitana, alavetz que parlam en occitan. Qu'ei lo purmèr còp qui dromi dens lo refugi, dens ua colonia, e qu'ei plan de dromir dens un refugi pr'amor qu'èm sol dens la natura, qu'avem las montanhas a costat, e que hè plan de véser beròis paisatges. L'endeman, 5 oras del matin, despart cap a la cima del Mont Ner per assistir al levar del solelh. Que s'èm lhevat de d'òra, que hè hred, mès que'n vau la pena. Ei tostemps magnific. Que tròbi aquò vertadèrament meravilhós. La setmana de descobèrta de las Vaths d'Aura e de Loron foguèt plan rica. En mai d'aquestes dos jorns intenses d'escorreguda, los joves faguèron d'escalada e de rafting, e autre moment fòrt, la visita de la Val d'Aran ont l'occitan es lenga oficiala. Aprèp sa capitada l'an passat, la colonia Occitània contunha ongan, mas aqueste còp ambe doas sessions, del 8 al 14 de julhet e del 12 al 18 d'agost. Se la primièra session es comola, demòra de plaças pel mes d'agost, doncas se sètz interessats, vos cal contactar lo centre Òc Cí Gèrs lèu lèu. E aqueste Viure al País es acabat per uèi. La còla vos balha rendètz-vos dimenge que ven per la darrièra emission de la sason, un Viure al País especial Bigòrra que se farà pendent Tarba en Canta, lo festenal internacional de polifonias que se debanarà del 6 al 10 de junh a Tarba, Ibòs e Semeac. Doblidetz pas tanben de fintar lo nòstre blòg e nòstre siti internet per trapar totas las informacions e reportatges. Vos desiri un bon dimenge e a lèu. Viure.